Umpisa Enero 10, Domingo nga adlaw, igaimplementar run kang Comelec ang total gun ban, tion kang eleksyon tubtub sa Hunyo 9 kadyang tuig. Bawal run magdara kang mga armas ang mga indibidwal nga persona, labi na gid sa nagatindug nga private security ka mga politiko. Dya nakasaad sa Comelec Resolution Number 1814. Gun ban ukon ang pagprohibir sa pagpadara kang armas, ma-start sa January 10 up to June 9, 2010, during the election period, no? Kag na-implement run kadya ang total gun ban, gusto hambalun, wala sing private persons nga itaw-an sang permit, no, sang exemption kay ang nalista run kon sin-o ukon ano nga mga opisina ang may posibilidad nga ma-exempt sa gun ban, no? Ang una-una gid amo ang PNP kag AFP, no? Ti, basta they are in uniforms kag under duty, kag ang ginahimo na lang, ang head of offices amo ang ma-submit sang list of personnel kag andang service firearms nanda, ang description sang anda firearms, kind, caliber, serial number, ang license number, kag permit to carry, no? Amo ra ang kinahanglan, no? Luwas sa PNP kag AFP, ang mga jail guards, BJMP abi, ang NBI, kag ang opisyales kang mga Comelec, kag mga private security agency, no, ang mga security guards bala ra, kinahanglan man nga ma-submit ka list ang andang head sang anda agency for gun exemption. Luwas dyan kara, wara run it mataw-an ang mga private businessmen sang parehas sang una, wala na. Ang sa mga kandidato naman, pwede man sanda ka-request kang security escort, no? Sa halin sa PNP, no? Nga ma-submit lang sanda ka application sa Regional Joint Security Control Desk, no? Mag-request sanda sang escort, at least ma-coordinate anay sa PNP, no, sa Chief of Police ukon sa Provincial Director, ang para ma-determine ang availability sang personnel bala. Kay ti sa kaduruhon sang mga kandidato, kag gamay lang ang atun nga PNP personnel, basi bala kulang ukon indi bala mataw-an tanan, no? Kay kon matabo ra nga magkulang, then they can request for security escort sa AFP, sa military. Tanan nga pag-isyu kang permiso sa armas ang kanselado. Luwas sa mga katapo kang mga kapulisan kag Armed Forces of the Philippines sa nakauniporme gid lamang. Dugang pa ni Attorney Gil Barcenal, wara pa ti ginalantaw nga areas of concern ang Comelec sa 18 ka banwa ridya sa probinsya, bangud negatibo man sa mga election-related incident. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.